En este ejercicio me piden desarrollar las derivadas parciales indicadas para esta función z. Voy a empezar con la derivada parcial de z respecto de x. Después la derivada parcial de z respecto de y. Luego la derivada parcial con respecto de y de la derivada parcial de z respecto de x. Y finalmente la derivada parcial con respecto de x de la derivada parcial de z respecto de y. Bueno, empiezo con mi primer derivada parcial, que me representa a la derivada parcial de z respecto de x. Si yo considero que y es constante, entonces coseno de 3y es una función constante que queda fuera de la derivada respecto de x de la función seno de 2x. Es una derivada parcial. Pero como y es constante y le estoy dando una variación a x, entonces aquí coseno de 3y lo puedo sacar como una constante y derivo solamente la función que depende de x. Anoto en este caso la derivada ordinaria porque la función seno de 2x no depende de y. Tengo entonces coseno de 3y por 2 veces el coseno de 2x. Es decir, la derivada parcial de z respecto de x es igual a 2 coseno 3y por coseno de 2x. Inciso B. Derivada parcial de z respecto de y. En este caso, al derivar respecto a la variable y, significa que x es constante. Y en esta función, muy peculiar, porque me representa una función que depende de x que multiplica a otra función que depende de y, pues resulta que la función seno de 2x es constante para la derivada, queda fuera, y planteo la derivada de la función coseno de 3y, en este caso con la notación de una derivada ordinaria, lo que me lleva a seno de 2x por la derivada del coseno de 3y, que vale menos 3 veces seno de 3y. Tengo entonces que la derivada parcial de z respecto de y es igual a menos 3 seno de 2x por seno de 3y. En el inciso C me piden calcular la derivada con respecto de y del resultado que obtuve en el inciso A. Tengo entonces que en el inciso C debo desarrollar la derivada parcial respecto de y de la derivada parcial de z respecto de x. Es decir, debo calcular la derivada parcial de la función 2 coseno 3y por coseno de 2x. Por notación yo sé que esta es la segunda derivada parcial de z respecto de y x. Derivo parcialmente esta función, x es constante, saco la función que depende de x como constante, el 2 sigue siendo constante, y la derivada del coseno de 3y es menos 3 seno de 3y. La segunda derivada parcial de z respecto de y x
vale menos 6 coseno 2x por seno de 3y. En el inciso D me piden la derivada parcial respecto de x de la derivada parcial de z respecto de y. Es decir, la derivada respecto de x de menos 3 seno de 2x seno de 3y. Menos 3 seno de 2x por seno de 3y. Bueno, derivo. Seno de 3y es constante para esta derivada parcial, junto con menos 3. Y debo calcular la derivada del seno de 2x. Y eso vale 2 coseno de 2x. Por notación sé que esta es la segunda derivada parcial de z respecto de x respecto de y. Y esto vale menos 6 coseno de 2x por seno 3y. Y aquí podemos observar que justamente esta segunda derivada parcial mixta es la misma independientemente del orden con que nosotros hayamos derivado parcialmente con respecto de x y y, que son sus variables independientes. Entonces aquí nada más podemos indicar que se cumple el teorema donde la segunda derivada parcial de z respecto de x, y es igual a la segunda derivada parcial de z respecto de y x.